Nyob zoo thaum sawv ntxov rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv xav los neb nom nej hais tias thaum yus sawv ntxov ntxov na yom, ces txhob nov qab na yom, siv pheej mav ntawm no, muab pheej mav ntawm no coj los mav koj lub ntsej muag cia pas mas li 20 nas this los yog tias koj kuj pho muaj caij thiab ces kuv neb nom rau koj tias 30 nas this na. Siv pheej mav ntawm no yuav pab tau dab tsi niam laus? Siv pheej mav ntawm no pab ua rau kom koj lub ntsej muag xub xwb, kom koj lub ntsej muag noo thiab kom koj lub ntsej muag na yom, nws nplua nplua na, ces thaum lub sij hawm koj siv kheej xam as rau nws yuav pab tau zoo. Muaj qee leej tias niam laus siv thaum tsaus ntuj xwb puas zoo? Siv thaum tsaus ntuj los yeej zoo ib yam nkaus, tab sis koj siv tag no ces koj txhob muab nws ntxuav dej os yom, koj txhob muab nws ntxuav dej ces koj sawv los nim no muab cov kua ntawm no na coj los pleev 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 tag ces koj cia li loos npas nploos tam sim rau xwb, nws yuav pab tau koj zoo heev li. Ib pheej li no na yom, pov koj tib ces tsis muag pees pheej, yog tias koj muag pees pheej lawm no na ces nws kim kim na. Ib pheej rau cov phav no ces yuav ib them ib na yom. Ho yog tias koj yuav nws pees ib xoos no nws muaj tsib pheej na yom, ces yog tias tsib pheej ces 150,000, tsib pheej ces 150,000. Tam sim no kuv tseem muaj muag na yom, yog tias koj xoom cai xav tau na, lub daim pheej mav ntawm no nws pab tau dab tsi? Kuv guarantee rau koj hais tias yog cov las khas nyob nyaus na yom, ces nws tsis tau txhais tau tias nws yuav muaj khun nab phaj nws lwm lwm brand tej, tab sis mas qhov tseeb tiag no mas kuv xav tias leej khoom tus nqi nws kuj nyob ntawm tias tib neeg haum los tsis haum xwb thiab. Yog tias koj txawm siv cov kim npaum li cas los xij na yom, tiam sis yog tias koj cev nqaij daim tawv na tsis haum ces kuv qhia koj tias nws yeej tsis ok. Kuv kheev siv cov tias kim heev, kim thib xum khoom thib xum lawm, tiam sis nws kuj tsis toj coj vim tias qhov tsis toj coj no mas nws yog leej xoom tua ntawm kuv tus kheej xwb na yom. Hais txog lwm lwm yam thib pheej mav, vim kuv yog ib tug neeg ntsej muag phab yooj yim tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj leej twg yuav phab yooj yim npaum li kuv lawm. Yog li ntawd ces nim no kuv tus kheej kuv siv pheej ntawm no nws kuj work rau kuv tus kheej thiab. Nws yog ib lub, nim no ib lub clinic thiaj lawv ua leej khoom xas nyas kam na yom, lawv siv. Ces thaum lub sij hawm uas kuv tus kheej na kuv pes kho kho pob na yom, ces kuv yeej siv cov ntawm no, lawv yeej muab cov no mav rau kuv ces thwm tau tias nws toj coj nws leej khoom pob, yog koj muaj pob ntau na yom, toj coj nws leej khoom pob ua rau koj lub ntsej muag ib nyuag dawb zog tuaj. Tsis tau theem qab tias yuav dawb npaum cas tab sis mas koj yeej pom phom xav txes hais tias ok nws nyuag dawb zog tuaj. Tsis tas li ntawd yog koj siv cov no lawm nws kuj pab ua rau kom koj lub ntsej muag na yom nws noo. Tab sis yog koj siv ib daim koj yuav kom noo nws noo tsis tau thiab na, koj yuav tsum siv pes pab tsam toj nwj kas. Koj nug tias niam laus yuav siv ntau npaum cas? Yog koj tsis muaj nkaus ntau na yom, pab mas li ntawm tias peb daim toj ib vas thiv los tau, tab sis yog tias koj ho pho muaj qhov puav peev coj mus du lais koj lub ntsej muag ces kuv neb nam rau koj tias koj mav ib hnub ib pheej yuav zoo tshaj. Kuv mav los no tau pab mas ntau hnub heev kuv hu xwb tias ok nws kuj toj coj nws ib leej ua rau kuv lub ntsej muag na yom nws kuj tsis tshua qes neeg heev lawm thiab. Pab mas ni lawm no. Muab cia tso, yog leej twg xoom cai xav tau no los koj kuj thav message tuaj na. Nyob li ntawm pheej mav ntawm no na yom, kuv neb nam rau koj tias nyob nab qhov loos Vias Cas no tsis muaj leej twg muag yom, muaj kuv thiab tus niam hluas Nina wb ob leeg thiaj li muaj muag xwb na. Lwm tus kuv qhia koj tias koj pes yuav thij daim koj mej mis qha, rau qhov cov ntawm no mas nws yog pheej mav los txaj teb chaws Flaxes thiab kam kam los ntawm cov clinic na yom, ces nws tsis muaj muag na. Ok, yog koj yuav ntawm kuv los tau, koj yuav ntawm tus niam hluas Nina los tau ib yam nkaus li thiab. Muab cia no. Ok, thi ne, kuv yuav los npam tias neb nam me ntsis ntawm kev teem naj rau peb txhua leej txhua tus, rau qhov tias pov koj tib na yom, peb mus teem naj tom hab no mas lawv nyiam nyiam siv cov spray nam lab na yom, coj los xij ntsej muag ua ntej. Yog li ntawd hnub no na yom, kuv thiaj neb nam rau koj tias ok, kuv muaj ib lub xim khab xws li yog lub ntawm no na. Ok, sab hauv no ces nws yuav zoo li no yom. Ok, kuv tsis paub xyov muab lub hau pov twg lawm. Nws yog lub ntawm no. Spray nam lab ntawm no nws yuav pab tau koj dab tsi os niam laus? Pov koj tib na yom, peb siv spray nam lab no ces kuv kuj tsis paub tias xav phaj khu nws zoo npaum cas tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ua rau koj lub ntsej muag noo. Ua rau koj lub ntsej muag noo. Tiam sis nyob li ntawm thij tias nim no lub ntawm no no na yom, mas nws muaj cov xav phaj khu xws li tias yog tsib yam tshuaj tseem ceeb nyob rau hauv no. Nws muaj cov kaj toos los ntawm cov lawv tias water lock. Water lock zoo dab tsi? Water lock yog cov pab ua rau phiu xub xwb tas li, ub nab tau zoo na yom. Rose water kuj ib yam nkaus thiab yom. Cov rose water no mas nws yog cov dej uas nws lawv kaj toos, lawv tias xab kav yen no na yom, los ntawm cov paj kua laj los yog tias cov paj tshua nplaim. Cov ntawm no yog ib co thiaj tias nws doom dang heev na yom, leej twg los yeej paub txog rose water, vim cov rose water ntawm no nws yuav pab ua rau kom koj lub ntsej muag na yom, tsis txhob mas tias ลดความแก่ ลดความแก่ txhob mas laus txhob txoom sai sai. Tiam sis tsis tau txhais tias koj tshij kiag ib zaug yuav rau koj tsis txoom sai na, หมายความ hais tias koj siv pais ntev ntev thiab nws muaj ส่วนประกอบของว่านหางจระเข้. Yog hnub no koj yog ib tug neeg uas koj phab yooj yim na yom, dab tsi los phab, ni noj naj ib qho los phab, ob qho los phab, lub ntawm no nws yuav pab ua kom koj lub ntsej muag na yom, nws txias txias tuaj. Qhov thiab peb hnov txias txias ntawd nws yog los ntawm tus tshuaj Aqua. Aqua no mas nws yog ib co dej thiaj tias เป็นธาตุน้ำแร่ nyob rau ใต้ทะเลลึก na yom. Tiam sis lub ntawm no no mas nws kuj tau cov Aqua ntawd los ntawm teb chaws Nyij Pooj thiab. Muaj daim ntawv hav hos tias เป็นออร์แกนิกแบบ 100% เป็นออร์แกนิกแบบ 100% na, ประมาณนั้นเลยเนาะ. Tsis tag li ntawd, yam thib zoo tshaj plaws ntawm kev thiaj tias koj siv lub xab pes nam lab ntawm no no mas nws zoo no. Ib, thaum lub sij hawm uas koj yuav teem naj ces koj muab lub xab pes ntawm no coj los xij rau koj lub ntsej muag ua ntej. Thaum koj xij rau koj lub ntsej muag ua ntej lawm no yom, nws yuav pab lock koj cov เครื่องสำอาง kom nws tiv thon zoo heev. โดยเฉพาะ cov neeg nab mas mas kuv tsis แน่ใจ vim kuv kuj tsis yog ib tug เชี่ยวชาญ, tiam sis cov neeg ntsej muag qhuav zoo yam kuv, kuv qhia koj tias thaum koj siv lawm nws yuav pab tau koj zoo heev li. Ces qhov no thiaj li yog ib qho thiaj tias lock เครื่องสำอาง tom qab koj nim no tha qhov peeb tag ces koj yuav tsum tau xij ib lwm ntxiv thiab. Tab sis thaum koj xij tom qab ntawd mas xij tsawg tsawg xwb, koj txhob xij ntau ntau. Tiam sis yog tias tam sim no no mas koj xij kom ntau na yom, cia kuv muab xij rau ntej. Cov no nws txias txias xwb na, nws tsis muaj อาการ dab tsi ทั้งนั้นเลย. Thaum lub sij hawm uas koj xij na yom, kuv xav แนะนำ kom koj xij ib nyuag ntau zog, kom koj xij ib nyuag ntau zog, rau qhov tias koj ต้องการ lock เครื่องสำอาง ces koj yuav tsum tau xij kom nws ib nyuag ntau zog tuaj, ib nyuag ntau zog tuaj na. Koj xij puv li no mas koj txhob maj os, ok, koj txhob maj muab เครื่องสำอาง los pleev na yom. Koj yuav tsum tau tos kom cov ntawm no nws qhuav na, ok. Koj yuav tsum tos kom cov ntawm no nws ib nyuag qhuav zog tso, ces koj mam li tha mus tom ntej. Thi ne kuv yuav rov qab los แนะนำ dua. Lub ntawm no mas nws lock เครื่องสำอาง tau zoo tshaj plaws, kuv การันตี แบบ 100% thiab nim no kuv tus kheej na yom กล้ารับประกันเลย. Muaj cov แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ lawv nyob เบื้องหลัง ntawm kev ดูแล lub spray ntawm no zoo tshaj plaws. Qhov thib ob tuaj na yom, yog tias koj tsis xav pleev tshuaj es koj tsis xav lock เครื่องสำอาง nws zoo dab tsi thiab? Nws yuav zoo rau lub sij hawm thaum tias koj ntsej muag qhuav qhuav es koj nyob hauv tsev na yom. Koj nyob hauv tsev yog koj xav tias kom koj lub ntsej muag na nws muaj dej thiab nws tws tuaj na na yom. Kuv qhia koj tias txias tiag tiag, kuv yuav hnov txias txias. Muaj dej thiab nws tws tuaj. Koj pleev serum ub no me ntsis me ntsis npam loo koj lub ntsej muag tag na yom. Ces yog tias koj xav kom koj lub ntsej muag na nws tsis txhob txoom txoom thiab kom nws ci ci los yog tias koj muab koj sab tes ua li no na yom, es kom koj รู้สึก hais tias nws ok no na. Ces kuv แนะนำ rau koj tias koj siv ระหว่างวัน thaum lub sij hawm koj nyob hauv tsev, es yog koj xij txog peb zaug nce mus lawm na yom, koj yuav รู้สึก hais tias zoo nkaus koj lub ntsej muag na nws tws thiab nws nruj tuaj แบบทันทีเลย pom เห็นกับตา. Qhov uas nws pom ทันตา tshaj plaws ntawd thiab no mas nws yog qhov tias koj xij puv na, koj tsuag puv rau koj lub ntsej muag, koj yuav pom tias koj lub ntsej muag nws yuav ฉ่ำวาวทันที ฉ่ำวาว yog tsis nws yuav ci ci ทันที tuaj, nws yuav ci ci ทันที tuaj na. Qhov no nws kuj yog ib qho thiaj tias ตอบโจทย์ tau zoo tshaj plaws. Thiab koj tsuag puv xwb ces koj yuav hnov hais tias koj lub ntsej muag ces txias tiag tiag. Koj yuav hnov tias koj yuav tsis hnov tias zoo ib yam, tab sis yog xum mus hais tias koj tus kheej na yom, Thaum lub sij hawm uas koj siv cov qhob peeb nws ntau dhau lawm na, es yog koj ib sij tsuag ib lwm na, nws yuav ua rau khub qhab qhob peeb tau thiab na. Yog li ntawd koj txhob, yog koj tha qhob peeb nws tuab tuab na, koj txhob xij heev heev thiab, yog koj xij heev ces nws yuav ua rau koj cov qhab qhob peeb ntawd na, nws เกินความจำเป็น no xwb, hais yooj yim ntawd yom. Thiab nws tseem kas daj tau. Qhov kuv nyiam tshaj plaws mas lub sij hawm uas koj tawm plaws mus nraum tej na, es koj nce tsheb los yog koj nqes tsheb kiag na, es koj lub ntsej muag thiab koj tus kheej pais กระทบ rau cov huab cua uas kub kub ntawd na yom, ces koj รู้สึก tias koj ib ce qhuav qhawv na, koj rho kiag koj lub xab pes ntawm no coj los xij kiag tib lwm, kuv qhia koj tias muaj zog tam sim. อันนี้คือเรื่องจริง na, koj yuav tsum tau ลองด้วยตัวเอง koj thiaj li nkag siab na yom. Tsis tas li ntawd yog tias koj lub ntsej muag na, koj รู้สึก tias nws ทั้ง qhuav ทั้งแพ้, kuv qhia koj tias แนะนำ siv laib na. Tau hais koj muaj pob no los yeej สามารถ siv laib na yom, rau qhov tias nws เป็น organic แบบ 100%. Tam sim no na yom, nws kuj, ok, nws qhuav lawm na yom. Tam sim no nws kuj qhuav lawm thiab. Yog li ntawd na yom, tom qab tias nws qhuav lawm na yom, ces kuv yuav nqis กันแดด. Lub กันแดด ntawm no nws yog tester na txav. Lub กันแดด ntawm no nws tsis muaj nyij hob na txav, nws yog lub กันแดด tester txav. Yog กันแดด tester. Yog li ntawd, kuv thov siv ib qho, kuv lub npas nploos ntsej muag pem twg tsis pom kav liam, tsis pom kav liam. Kuv thov siv lub กันแดด ntawm no ib qho me rau kuv ntsej muag ntej xwb. Cov กันแดด ntawm no lawv tias siv me ais xwb, txhob siv ntau na, rau qhov tias nws เป็นสูตรแบบเข้มข้น na, nws เป็นสูตรเข้มข้น na. Ok, ประมาณนี้เลยเนาะ. Koj maj mam tha xwb na yom, koj maj mam tha. Kev teem naj kuv kuj tsis paub tias yuav teem npaum cas nws thiaj zoo nkauj, vim tias kuv tus kheej kiag los kuv kuj tsis keej teem dab tsi li thiab, tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws mas raws li kuv tus niam hluas na yom, uas kuv xa mus kawm teem naj los no mas lawv qhia tias yog thaum koj tha npas nploos tej ntawd no mas koj tha nce yom, koj tha nce koj ntsej muag, tha nce li no rau saud. Tab sis yog tias thaum koj tha qhov peeb koj xav kom nws liaj nias ces koj tsum tha los hauv qab no na yom, koj tsum muab txhuam los hauv qab nws yuav ok. ก็สิประมาณนี้เลยเนาะ ก็สิประมาณนี้. Kuv tseem tshuav me ntsis pob thiab lawm, kuv tseem tshuav me ntsis pob nyob tej no kuj, nws yog cov niag uas pab mam li ntawd tias ob lub hlis los no na es thiaj tias kuv phab tshuaj kuv ntsej muag o loj ntawd na yom. Thiaj tias kuv phab tshuaj kuv ntsej muag o loj li loj ntawd thiab. Ces thaum kuv ntsej muag o loj ntawd na, koj tsum xav na, kuv ncaj qha rau koj lawm. Thaum lub sij hawm uas nws o loj loj ntawd na yom, ces nws rov qab nqig. Thaum nws nqig ces nws zoo yam peb muab lub poom paub tshuab loj na, es thaum rov qab nqig lawm ces ua rau koj lub ntsej muag nyas, koj lub ntsej muag health, ok, health ที่สุดเลย. สุดท้าย na yom, kuv รู้สึก tias pleev dab tsi los nws tsis zoo, ua li cas los nws tsis zoo na yom. Kuv cov pob mas, nim no kuv siv kuv cov tshuaj i na yom rau mas nws yeej ok lawm thiab. Kuv siv kuv cov tshuaj i rau mas nws yeej ok, cov pob nws yeej pawv lawm ntag, nws tsis muaj pob lawm ntag. Tab sis mas nws muaj cov nws thim cov หอยดำหอยแดง no na, ntau ntau cuag dab tsi na yom, nyob rau ntawm kuv lub ntsej muag thiaj koj pom no na. Ces kuv รู้สึก tias cas zoo nkaus li tias kuv ntsej muag phab thaum ntawd thaum thawj thawj zaug ntawd mas qhuaj nyuaj lawm, ces kuv twb ok mus tau rau ib ระดับ lawm na yom, tab sis สุดท้ายแล้ว rov qab los phab ซ้ำเติม zaum thib ob no ces kuv รู้สึก tias phab tiag tiag, koj paub tias ib nyuag ua dab tsi xwb los nws yeej phab, nws yeej tawm pob lawm. Koj paub tias kuv tawm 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 pob ถึงขั้น tias tsis muaj ib qho chaw uas yuav ua rau cov pob ntawd nws tsis muaj cov pliav li na, es nws tawm tias nws tsis muaj chaw rau pob tawm li na, kuv ntsej muag piam tag thiab tsis tag li ntawd haj tseem tias qhuaj ntsws lawm thiab na yom. Kuv ntsej muag qhuaj ntsws lawm thiab, ces kuv cia li รู้สึก tias cas zoo nkaus li tsis vaim vas, kuv phav tag nrho txhua txhua yam tshuaj na yom, kuv phav tag nrho txhua yam tshuaj lawm ces kuv tsis siv ib yam dab tsi li, ces kuv thiaj ua xav tau mus rau ib tug niam laus. Kuv hais rau nws tias ntsej muag phab tas li, kuv tsis dhuav dab tsi tab sis tej niag หอยดำหอยแดง no los nws yeej yog ib qho tias nws ua rau kuv รู้สึก tias บั่นทอน na, บั่นทอน yog dab tsi, qaug zog thau yus lub zog na yom. Qhov thib ob tuaj no los zoo nkaus li koj lub ntsej muag nws tsis kheem hees lawm na. Nws tsis kheem hees ces ua rau koj tus kheej รู้สึก hais tias ib nyuag ua cas los tawm pob, ib nyuag ua cas los tawm pob. Lawv kuv daim dej ncauj qhuav rau kuv thov tha lipstick tso na. Kuv neb nam rau koj no yom hais tias yog lub sij hawm uas koj siv lipstick a, kuv xav koj siv, koj siv lwm yam yog dab tsi los kav liam, tab sis yog tias koj xaiv siv lipstick no ces kuv xav neb nam rau koj tias kom koj siv lipstick brand name. Vim tias lipstick brand name no no mas nws yuav ua rau koj daim dej ncauj na yom, nws yuav ua rau koj daim dej ncauj na nws tsis dub na lawm, nws yuav ua rau koj daim dej ncauj tsis dub. Koj daim dej ncauj nws yuav ok tuaj. Thi ni yom, kuv muab kuv cov lipstick rau koj saib feem ntau na. Lub ntawm no na yom, lub no mas ntiv heev los li os, twb mam khub tag. Lub no nws yog khoom Revlon, lub no kuj yog khoom Revlon na yom, ob lub no yog khoom Revlon. Lub no kuv yuav puag Fab Kis teb los twb yuav tas lawm. Lub ntawm no no ces nws yog khoom Sephora thaum kuv Amelikas kuv yuav. Ces lub no ces yog mam lipstick Nyij Pooj. Ok, thov review rau koj tias yog li cas kuv ho tsis nyiam siv cov lipstick tham ma das rau qhov tias yog koj siv cov lipstick tham ma das na uas nws tsis yog brand name na, lwm yam mas kav liam tab sis koj daim dej ncauj yog koj pleev mus ntev ntev cov lipstick tham ma das, kuv tsis tau tsom ti ib brand twg na tab sis kuv hais rau koj tias yog koj siv cov tham ma das xwb na yom, nws yuav ua rau koj daim dej ncauj no dub, ces koj daim dej ncauj tsis zoo nkauj. Tab sis yog koj siv cov brand name li no na yom, ces thaum koj siv mus lawm yuav ua rau koj lub ntsej muag, tsis yog koj ntsej muag, thov txim ntau ntuj, tsis paub kuv lub siab pem nyob twg lawm. Yuav ua rau uas nim no koj daim dej ncauj na yom, nws tsis dub dub na. Ces kuv tus kheej mas kuv kuj nqis peev rau, nim no kuv kuj nqis peev rau lub khoom lipstick kawg thiab os. Kuv thov pleev lub ntawm no, thov pleev lub ntawm no na. Thiab kuv tsis tshua phim cov lipstick kheb na yom. Pleev kom tsis txhob khwv ib tug niag pog qaib tsaws tso yom, paj mas ni lawm. Ces thi ni na yom, kuv thiaj li siv hais toj cov ntawm no. Tus viv ncaus ntawd na yom, los yog tus niam laus ntawd nws thiaj neb nam tias yog koj lub ntsej muag phab heev dhau lawm no ces koj yus txhua yam tshuaj thij pes tshuaj uas khe mis los yog tias kheej xam as txhua yam xav, es koj sim mam paj cais na yom, siv khoom tham mas xaj seb zoo li cas. Thaum ntawd na yom, ces kuv thiaj li hais rau nws tias kuv tsis pom qab ua cas rau qhov kuv ntsej muag mam tias nws phab cov niag tshuaj o o ntawd na yom los ces nws ua rau kuv tus kheej cia li hub xwm tias cas nkaus li mam ntsej muag phab tuaj ces nws nyuaj dhau lawm no ces nws thiaj li nim no muag rau kuv na yom. Kuv qhia koj, kooj no ib xees, kooj no ib xees, kooj no ib xees, tag nrho peb kooj. Cov tshuaj no tsis muaj muag tom tab laj na yom, cov tshuaj no tsis muaj muag tom tab laj. Nws pes tshuaj mam xab mus phais los yog tias tshuaj ntsuab lawv muab mam zom ces sib pab xoom na yom, lawv muab zom sib pab xoom, ces nws zoo pab mas li ni lawm, nws zoo pab mas li ni lawm. Yuav tsum muab lub ntawm no na yom coj los mav ntsej muag tab sis mas nws yog xub mav lub no ua ntej, xub mav lub no ua ntej. Lub no mas nws mus tsis tsw ntsib ntab tsis tsawv, mus tsis tsw thiab nws cov tshuaj mam kuj tsis nkos kas pais tsis nplaum kas pais thiab. Kuj tsw qab xis neeg kawg thiab mas yom, rau qhov nws tsis tsw ib yam li muaj nab hom na. Ces ib no ces muab lub ntawm no na yom ntxuav muag kom huv ces so kom nws qhuav, ces muab lub ntawm no coj los mav 3 nas this ces muab ntxuav tawm, ces mam li mav lub ntawm no rau. Kuv kuj hub xwm tias kuv ua li ntawd los tau mas ua so pes tsawg los as, tsis nco qab tias pes tsawg hnub tab sis mas nws kuj ok mas nws kuj pab tau kuv mam ib la dam qhov thiaj ua rau ntsej muag tsis tshua mam ntxais heev na. Yog hnub no koj lub ntsej muag na yom nws mam ntxais ntxais, koj paub tias tshuaj ve las thaum ntawd thiaj cov tshuaj ntawd nws tom kuv lub ntsej muag na yom. Kuv qhia koj tias sim neej no tsis muaj ib yam dab tsi uas nws yuav mam, nws yuav thov la mas npaum li koj lub ntsej muag thiaj tias nws hle tawv tag. Thaum nws hle tawv tas li ntawd mas kuv hais khuam hub xwm rau koj li na. Koj paub tias mog koj sab tes no koj twb mam tes toob tsis tau koj lub ntsej muag, lub khoom kev teem naj na koj txhob tham txog lawm. Mob tiag tiag ho, qhov na koj pav kab no koj tauv li no twb tseem mob thiab nws dos tsis tau ib yam khaj xam as dab tsi lawm. Koj paub tias kuv muab kiag qho xev lab coj los pleev kiag rau xwb los nws mob tam sim mas mob txog kub hnyiab, nws tsis vaim li na. Ces thib no na yom, ob lub ntawm no ces yog lub mav, ces nws kuj muab lub ntawm no rau kuv. Nws sau npawb plaub, nws peem tester na. Ces nws kuj muab rau kuv thiab. Tshuaj nws zoo no, tshuaj nws zoo no, kuv muab qhov coj pleev no. Tag kis no kuv muab ntxuav tawm na yom, ces nws kuj pas mas ni lawm. Nws kuj pas mas no. Thaum koj pleev lawm na yom, koj yuav hub xwm hais tias nws tsis zoo ib yam li uas cov tshuaj tom tab laj, nws tsis zoo ib yam cov tshuaj tom tab laj. Nws zoo nkaus li tshuaj ntsuab, nws zoo nkaus tshuaj ntsuab. Tiam sis lub no kuv thov neb nyab xam lab cov neeg ผิวแพ้ง่ายที่สุดเท่านั้นจ้ะ thiab cov neeg ntsej muag tab tom ua pob, cov neeg ntsej muag tab tom ua pob, es แบบ ทั้ง ua pob tsis ua pob ธรรมดา na, koj cov ผิว na na yom, nws โคตรแพ้ lawm thiab na. Es nws zoo ib yam pom tab kuv hais koj tias แบบ zoo nkaus li nws hle tawv tas ntawd na, nws zoo ntawd na yom, ces nws thiaj li mob xoom siv na, lub tshuaj ntawm no na yom. Kuv siv los ua hov, kuv qhia koj tias nws kuj ok thiab mas nws ua rau kuv lub ntsej muag kuj แบบ kuv kuj pom tias nws qhais tab sis mas kuv kuj tsis tau siv ntev thiab, nyuam qhuav siv xwb na yom. Yog vim cas kuv thiaj xav muab qhov no coj los share rau koj? Rau qhov tias kuv hub xwm tias lwm tus mas kuv tsis hais, tab sis kuv hais kiag cov neeg uas แพ้ yooj yim ib yam li kuv no. Yam uas sim neej no rhuav tshaj plaws ces zoo yam pom tab kuv hais xwb. Thaum koj lub ntsej muag tsis tau แพ้ yam tshuaj na, txij thaum tias kuv hnub nyoog แบบ kuv yug kiag los tiav hluas nkauj cos kuaj txog 33 xyoo, 32 33 xyoo a, kuv qhia koj tias kuv lub ntsej muag na nws yeej tsis kheev muaj ib lub pob sawv nyob rau saud li. Qhov no เป็นเรื่องจริง na. Quav hnav mas kuv yeej muaj tab sis pob kuv tsis muaj li. Kuv xav tias tiam neej no kuv yeej tsis lam yuav muaj ib zaug tias kuv yuav ntsej muag ua pob khaws neej. Tiam sis paub tsawg xwb cov viv ncaus, tom qab kuv siv xuv tshuaj suav ntawd tag nrho ces nws tom kuv lub ntsej muag laws ib lwm ntxiv na lawm. Ces thaum lub sij hawm thawj zaug ntawd na yom, kuv pom tias nws o o o ib yam qub, o ib yam li thawj zaug tab sis tsis o heev mus ntawd, ces nws nti cov plhaw ntawd tag na. Nws เป็นจุดเริ่มต้น ua rau kuv lub ntsej muag แพ้ xim ces kuv qhia koj tias pob ces nws yeej tawm los แบบ tias tsis pom qab hais li. Tawm los แบบ tsis pom qab hais, nws mob nws kub nws แบบ ib puas tsav yam saum koj lub ntsej muag. Yog li ntawd na yom, ces qhov no yog ib qho thiaj tias kuv xav แนะนำ rau koj hais tias kom koj พักฟื้นจาก txhua txhua yam สินค้า พักฟื้น los yog koj xav siv ces siv ของธรรมชาติ. Nyob rau lub sij hawm thiab kuv พักผ่อน kuv lub ntsej muag na yom, ces kuv mav qe, mav nim no txiv lws suav, mav dib, kuv mav cov ว่านหางจระเข้ tab sis mas kuv yeej muab tso tub yees kom nws txias txias cuag dab tsi yom. Kuv ua li ntawd los tau ib ระดับ los zoo nkaus li nws tsis ok, nws qhuav heev. Ces kuv thiaj li แบบ xaj xuv ntawm no coj los siv. Kuv kuj muaj ความตั้งใจ lawm hais tias yog thaum kuv siv yam twg zoo es nws ho ตอบโจทย์ rau เรื่องของ kev thiab tias koj lub ntsej muag แพ้ yooj yim, es koj xav siv cov tshuaj mus pab kho kom nws แบบ สมานแผล tau, kom hais tias thaum koj pleev mus lawm los nws tsis txhob ua rau leej dawb sai sai, koj pleev mus lawm los kom koj lub ntsej muag tsis txhob hle tawv, koj pleev mus lawm no los kom thaum tias nws dawb no los nws kuj maj mam dawb me ntsis me ntsis mus xwb es txhob อันตราย. Tsis tag li ntawd, thaum koj หยุด siv lawm no los nws tsis ua rau koj lub ntsej muag dub tshaj qub. Qhov ua rau peb lub ntsej muag na yom nws dub tshaj qub mas nws yog tias siv cov tshuaj thiaj tias leej ua rau kom nws dawb sai sai na. Ces qhov no npuaj rau kev thiaj tias koj tsis siv กันแดด na yom, ces nws ua rau tias koj lub ntsej muag thiaj li แบบ dub sai sai ประมาณ ntawd lawm. Yog li ntawd qhov no yog ib qho thiaj tias kuv faib na yom, qhov no yog ib qho kuv faib. Yog xav kom koj lub ntsej muag nws ci ci na ces koj yuav tsum tau siv cov ntawm no na yom. Koj yuav tsum tau siv cov niag, cas lub no nws tas lawm, tshuav me qhov nais luaj li. Cas nkaus li tsawg luaj li as, tsawg tag npaum li na. Lub no nws tas lawm. Koj xav koj ntsej muag ci ci na yom, ces koj pleev cov ntawm no rau. Kuv xav tias cas, ua li tsis muaj puas chawj siv me qhov nais xwb. Ua kom ob qho ntawm no na yom, kom nws ci ci tuaj xwb. Tau ib yam nkaus li thiab. Ok na. Thiab ne, kuv kuj nyiam siv lub no thiab. Nws muaj lub no, lub no thiab, ob lub no no. Cov no yog siv mus dab tsi os niam laus? เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเนาะ อธิบายให้ฟัง Lub ntawm no no mas nws kuj yog tus npa nploos ua rau kom ci ib yam li lub puas tab thiab, tab sis mas lub no no mas nws yog khoom, ok, muab no pleev lawm kom nws pais hauv kom tas tso. Txij pas mas ni lawm no. Soj, kuv thov ib daim iav puas laib? Thov daim iav coj los txawb no rau kuv ib tug, kuv thiaj li pom kuv tus kheej. Pab muab txawb ntawm qhov no. Ok, soj pab kho, kho kom nws. Cas nkaus tsis zoo. Ok, thiab tam no. Ok, pas mas ni kuv thiaj li pom kuv lub ntsej muag thiab na yom. Cov niag no mas nws yuav pab ua rau koj lub ntsej muag na yom, nws ci ci thaum lub sij hawm koj pleev เครื่องสำอาง rau na, ces kom koj lub ntsej muag ci ci, tab sis mas xyov nws muaj ib co niag, cov niag dab tsi as, ib co niag paj txiv, ces nws lo lo koj lub ntsej muag. Ib co niag noob txiv na yom, ces nws lo lo koj lub ntsej muag. Xij pas mas ni. Qhov no kuv แนะนำ rau cov tib neeg uas ntsej muag phab ib yam kuv xwb na. Yog koj lub ntsej muag zoo nkauj ces tsis ua cas, koj siv dab tsi los tau. Cov no no kuv kuj nyiam thiab na yom. Koj pleev me ais xwb, koj txhob pleev ntau. Koj tias, niam laus, cas koj pleev ntau yam yog. Koj xij pas mas ni, koj xij pas mas ni. Thaum koj pleev no tag no yom, ces koj yuav pom tias koj lub ntsej muag na nws kuj los เครื่องสำอาง tau zoo thiab. Pas mas ni lawm no. Tos kom nws ib nyuag qhuav zog, xiam dais, xiam dais muab coj los pleev ib qho no ntxiv tso. Tsis pas mas ni. Thi ni tau pais, kuv kuj nyiam siv lub no no. Lub no nws kuj tag li thiab lawv ntuj tej Hmoob. Siv ib qho hoos phwb ntawm no. Kuv siv cov kuaj npam tias, tab sis mas koj siv me ais xwb vim tias kuv siv coj los npam pab xoom nrog lwm yam na yom. Ces kuv kuj muab cov no tso no. Lub ntawm no nws yuav pab ua rau koj lub ntsej muag ci ci na yom. Ces tom qab ntawd ces kuv kuj siv cov npam hoos phwb zoo yam no. Kuv siv khoom Revlon na. Hoos phwb me quas nais rau no. Koj xij pas mas ni. Ces koj muab koj sab tes klias klias rau, pab xoom na yom. Koj tias niam laus, cas koj pheej nyiam siv pab xoom na? Koj siv pab xoom no, kuv tus kheej mas kuv tsis paub, tab sis mas kev thiab koj siv pab xoom no na yom, nws yuav pab ua rau koj, kuv yog cov niag phium thiab tias nws tsis zoo nkauj ces phium phab ngai, phium phab ngai. Ces koj siv cov pab xoom no nws yuav pab tau koj lub ntsej muag pas ib las dam. Ok na. Cov no no mas kuv siv thaum twg no ces kuv pheej nyiam, kuv nyiam tau xwb, kuv nyiam tau npau npau li no xwb. Kuv nyiam tau npau npau no. Kuv tsis nyiam so na yom. Thaum koj tham hoos phwb yog tias koj so lawm no na ces nws yuav ua rau tias koj lub ntsej muag nws tsis ok. Nws yuav swb tsheej pawg tsheej pawg na ces kuv mas kuv kuj nyiam tau xwb na yom. Yog koj tau no thiab uas koj tias niam laus, cov koj tsis siv cov, nim no koj tsis siv cov foos nab ib coj los npam tau tau xwb ntshe nws xab ab dua na yom. Kuv kuj tsis, thaum ntej kuv kuj siv tab sis mas kuv pes teem naj ntawm Huab na yom, ces Huab Kaub na yom, ces nws hais tias yog yus xuas tes tau na nws yuav npam, nws yuav nias dua na yom, nws yuav nias dua li koj xuas lub ntawd na. Kuv kuj nyiam mus teem naj tom wb ub thiab na yom, ces nws kuj tias yog tias yus ntsej muag npam nws tsis tshua liaj nias pes tsawg ces Koj xav teem naj es kom tias cov niag uas hoos phwb no nws nyob zoo no ces koj yuav tsum tau tauv li no xwb nws yuav pab tau koj zoo heev. Koj tauv cov koj nws qhaub koj lub ntsej muag no yom. Koj tauv cov koj nws qhaub koj ntsej muag ces nws yuav ok rau koj heev. Koj xij pas mas ni lawm no. Ok na. Tsham vas txav pas mas ni lawm. Ok na. Yuav tsum tau siv peeb fun. Yog vim cas ho yuav tsum tau siv peeb fun los niam laus? Koj siv peeb fun na yom coj los pab rau kom hais tias nws tsis txhob khub khub. Yog tias koj tsis siv peeb fun rau ces nws ua rau khub khub koj lub ntsej muag. Thaum koj pleev cov qhov peeb ntawd mus rau, koj pleev cov peeb tas lam mus rau ces nws yuav ua rau khub khub koj lub ntsej muag na yom. Ua rau khub khub koj lub ntsej muag. Pas mas ni, ces maj mam tauv xwb na yom. Tauv li no, maj mam tauv. Kuv kuj teeb cai tias kuv xav pha lis ib co xim khab thib kom nws ua ok tawm los no thiab tej zaum nyaj yuav tawm sai sai tom ntej no thiab nyob rau xyoo tshiab no na yom. Koj xij pas mas ni, thaum koj muab cov peeb fun ntawm no na yom coj los tha ib lwm rau koj lub ntsej muag no ces koj yuav pom tias koj lub ntsej muag ntawd nws tsis muaj cov niag ua, cov peeb fun no mas nws mos mos yom ces nws yuav tsis ua rau tias koj cia li siv kiag lub peeb xwb ces nws brand no yog khoom La Chuli na txav, kim heev lub peeb no na. Ok, koj tias 2,000 kua qha, 2,000 tawm na. Ok, lub peeb no na pas mas 2,000 tawm. Kuv siv lub ntawm no vim tias lub no mas tos nws kim los kuv ho siv los nws zoo nkaus li nws kuj qhaub kuv ntsej muag dua thiab na yom. Nws kuj qhaub kuv ntsej muag dua thiab. Lub peeb no no ces nws kuj ho muaj kas dab thaum lub sij hawm koj siv nws mob xoom rau cov tib neeg thiaj tias ntsej muag phab yooj yim ib yam li kuv na. Ntsej muag phab yooj yim ib yam li kuv ces siv lub ntawm no, nws yuav pab tau zoo heev. Xij pas mas ni. Thaum koj pleev peeb tag li no na yom, ces yog koj tsis contour koj lub ntsej muag ces kuv tsis paub lwm tus tab sis kuv ntsej muag loj. Ces koj tsis contour koj ntsej muag ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag loj dav dav, thiab koj lub plhu nws yuav me tsis tau, ok. Kuv muaj qhov peeb ntau heev na. Koj siv cov xim kom nws dub me ntsis coj los contour koj lub ntsej muag. Cov peeb no mas nws xim dub dua, nws xim tsis zoo ib yam li pom tab. Ces kuv yuav siv cov xim dub tsis tsawv no coj los contour kuv lub ntsej muag rau tso na yom. Contour yog dab tsi? Coj los ua kom thiaj tias nws dub dub, pas mas na lawm no, kom nws xim nws khem dua. Kuv yuav muab ob qho, kuv muab qhov no coj los sib pab xoom. Lub ntawm no na yom, ces thaum tias kuv tha na yom, ces kuv yuav muab coj los taum rau thaj ntawm no. Yog koj xav contour na yom, ces koj muab coj los taum rau thaj ntawm no. Koj yuav pom tias thaj no nws dub na. Qhov no mas technique ntawm kuv tus kheej xwb thiaj tias ntsej muag loj loj, thiaj tias ntsej muag loj loj. Cov neeg ntsej muag loj loj dav dav ib yam kuv, koj teem naj nyuaj nyuaj thiab tsi na. Ces koj no ces koj yuav pom tias ok. Xim pas mas ni, thaum lub sij hawm koj tha qhov peeb los nws thiaj li ok rau koj. Thi ni, tas lawm, contour mas los kho. Tej zaum hnub no kuv ua sai sai nrawm nrawm xwb yom. Pas keb na txav. Tsis paub yog kuv tus pas keb pem twg. Tej nyuag khoob pas koj pas keb tej ces kuv kuj tsis siv cov kim yom, kuv siv cov ธรรมดาค่ะ Kuv siv cov ธรรมดา ธรรมดา xwb, kuv tsis tau siv cov kws heev. Lub no yog khoom Revlon na yom, ib lub paj mas li 300 tawm los yog 500 tsis nco qab lawm, tab sis lub no mas zoo heev. Ces kuv kuj siv coj los pab xoom nrog rau lub xim banana ntawm no thiab, rau qhov tias kuv tus kheej mas yeej hais ncaj kuv tsis phim cov xim kheeb kheeb na yom. Cov xim kheeb ces nws ua rau kuv ntsej muag tsis zoo nkauj. Paj mas ni, ces kuv yuav muab ob qho ntawm no na yom coj los, ok, tus no kuv tsis tshua nyiam siv. Kuv siv tus pees zoo yam no, ok na, zoo yam no. Tus nws tw tw na, es thaum kuv muab coj los tub no mas nws thiaj li ia. Paj mas ni lawm, ncho ncho ces mam li muab coj los tub. Neb diav, thaum koj tha na yom ces koj tsum maj mam xwb na, yog koj siv zog ces cov qhob peeb na, nws, cov niag no nws mus nyob rau hauv no ces nws tsis ok. Koj tsum maj mam laij, maj mam laij, maj mam laij. Koj paub tias tos cov poj thaib na lawv teem naj, lawv teem tau npau npau xwb los, yeej ncaj tias lawv tsis txhuam cuag nkaus li thaum ub yus tsis paub na yom, es yus txhuam na, lawv ua ces lawv yeej ua npau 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 me me quav nais xwb. Kuv ua npau dhau nej tsis pom li puas yog? Kuv ua npau dhau nej tsis pom li puas yog? Maj mam mas, ok. Liab los, tsis tau tag no, nws tsis tau tas li no tab sis mas kuv tseem muab, ok, lub ntawm no, kuv nyiam siv cov ntawm no. Lub no mas kav ntev tiag lawm. Lub no yog khoom Sephora tsa, ces lub no yog khoom Sister tsa. Lub no pab mas 1500 na yom, lub no pab mas 1500. Sephora ntawm no nws kuj kim yom, lub ntawm no yog lub cov thiab tias shading ntsej muag. Lub no pab mas li ntawm tias, tsis neb txais, pab mas li, kuv yuav tim Meskas kuv tsis nco qab lawm, ces xub siv lub ntawm no rau tso. Xub siv lub ntawm no rau tso. Kuv nyiam teem npau npau xwb na yom. Kuv pom cov poj thaib mas lawv teem naj mas lawv tsis teem kheeb kiag, lawv teem npau npau xim. Koj tias niam laus cas lawv teem naj na yom, es lawv cov xim ua pas kab tej ntawd cas lawv siv tau mas zoo nkaus li nws tsis kheeb heev. Tos tsis kheeb no los yeej hais ncaj qha rau koj tias lawv siv cov tias nws zoo zoo na yom, ces nws tsis tshua kheeb. Tag lawm ces kuv siv lub Sister ntawm no, lub no twb tag lawm. Lub no twb tag nrho li yom, tag nrho li lawm. Kuv thov muab tus tshiab coj los pas na ces ris kuam mas. Ces lub ntawm no ces nws pees xim npua na yom, tab sis mas nws twb yuav tag lawm. Kuv muab coj los pas rau sab saum no. Koj siv cov xim thiab tias nws pees xim on on na, thaum koj teem naj los yom, nws yuav ua rau koj lub ntsej muag tsis, ib yam kuv nyob hauv koob no ces zoo nkaus li koj pom nws tsis tshua tseeb heev tab sis mas yog tias thaum thaij duab los ces nws tab tom xwb. Thaij duab los ces nws tab tom xwb, nws tsis liab kawg pais. Nws tsis liab liab kawg pais na yom. Kuv xav muab cov shade xim tom ntej no coj los tso rau ntawm qab qhov muag no. Coj tso rau ntawm qab qhov muag no. Shade xim contour xwb. Tsis pom mas ni. Ok na, nws tsis tshua ci heev thiab yom, tab tom xwb. Kuv sim ib qho me qhov no ntawm no ntxiv rau. Yog tias tsis tau txaus koj siab no ces koj maj mam cuv cuv nws na yom, koj maj mam cuv li no xwb os, nws thiaj li tsis ua rau koj lub ntsej muag xiv xiav los yog tias thaum koj tha lawm nws tsis pom tseeb. Koj xij paj mas ni lawm no. Npau npau, koj tias ub niam laus koj teem on dhau twb tsis pom li os. Kuv yeej teem on mas kuv tsis tshua teem kheeb mas. Teem kheeb zoo nkaus kuv laus laus. Teem kheeb zoo nkaus kuv laus laus. Thi ni nws tshuav lub qhov nrhua tso. Kuv tus kheej na yom, kuv ntsej muag nws tsis zoo nkauj ces kuv siv lub ntawm no yom. Lub no 1200 npaj, kuv tsis paub tias khoom nas los xyov yog khoom dab tsi hu. Xyov yog khoom nas los khoom dab tsi hu. Nws muaj xim ntau ntau cuag dab tsi na yom. Ub ub na yom, nws hais tus thij teem naj zoo nkauj tshaj plaws hauv Vias Cas no xwb mas. Nws hais tias yog koj xav teem thon tas kom zoo nkauj ces koj siv kiag xim daj daj ces thaum nws pab xoom rau koj qhov ntawm no na yom, ces koj cov nqaij no ces nws thiaj rais ua xim xoob ces nws thiaj zoo nkauj no yom. Pas mas ntawd, kuv yuav thov vam siv ib qho me me quav nais rau kuv lub plhu na yom. Siv ib qho vam me me quav nais ua ntej thaum kuv yuav contour kuv lub ntsej muag na. Thov siv ib qho vam thon xim xoom, siv ib qho thon xim xoom ntawm no rau kuv lub ntsej muag, rau kuv lub plhu ntawm no. Kuv kuj muaj khoom Sephora thiab na yom. Sephora yog ib brand nrov tshaj plaws nyob rau Amelikas. Ua qhov no kom nws xuas tus ntawm no. Kuv kuj tsis yog tias vam txawj txawj teem naj thiab lawm, teem vam tha ma da, tab sis mas li cas los ua los online ces yuav tsum tau kawm kom txawj. Kawm xij pas mas ni. Ces kuv kuj, yog koj ntsej muag loj loj ces koj xav contour na yom, koj xav contour ces koj tsum tau ua kom koj lub ntsej muag nws ib nyuag me zog, ua koj lub ntsej muag ib nyuag me zog. Yuav li cas thiaj li ua tau ne? Kuv siv peb xim ntawm no na yom. Xws li yog cov xim hauv qab no, cov xim hauv qab peb xim no na yom, coj los sib pab xoom kas pas mas ni li no, ces muab ntxhos ntxhos. Ces kuv nyiam muab coj los siv rau thaj no, es thaum lub sij hawm koj tawm live xov tej no na yom, ntsej muag thiaj li tsis loj kawg pais. Kawm xij pas mas ni. Koj pom los? Yog koj siv li no na yom, koj tias niam laus siv ib xim xwb pom lawm, siv ib xim ces nws dub dhau nws tsis zoo nkauj na yom. Koj yuav pom tias nws pees ngaus, tab sis mas txhob ua tshaj tshaj los saum toj no. Yog koj ua tshaj los saum toj no ces nws tsis zoo nkauj. Tom qab no yog koj xav kom tias shading thaj ntawm no na yom, thaj ntawm no ces kuj rov qab ua yam qub thiab. Siv peb qho ntawm no, siv peb qho ntawm no ib yam qub na yom, kuv kuj nyiam siv thiab. Ces koj muab nchos nchos kom nws me me, koj mam li txhuam no. Ua li no rau na yom. Koj contour li no rau na yom, nws xam maj pab ua rau koj qhov, yog koj muaj qhov noj keeb loj loj ib yam kuv ces koj ua kom nws ntau tsawv los lawm mas kom nws dub tsawv los tau mas yom. Ces nws yuav pom tias hmlo no na, nws yuav pom koj lub plhu hmlo lawm. Koj yuav pom tias koj lub plhu nws hmlo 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 hmlo. Kawm xij pas mas ni. Kuv lub qhov muag, kuv lub qhov muag kuv tsis txawj teeb, ok. Kuv lub qhov muag kuv tsis txawj teeb na txog. Kuv tsis txawj teeb ces kuv tsis teeb qhov muag li. Kuv tsis txawj teeb ces kuv tsis teeb qhov muag li yom. Kuv thov npam siv yooj yim yooj yim yooj yim rau nej txhua leej txhua tus saib xwb. Tsis pom kuv ib tug. Ok. Yog koj teem naj tej ntawd no yom, koj tsis paub khij kom nws nyob zoo zoo ntawm xam lav eyeliner no ces, tsis yog eyeliner cov khij khij qhov muag, kuv nyiam siv cov ua dej yom. Cov ua dej no no mas tus no mas thaum koj siv lawm mas nws tsis ua rau npam koj cov plab muag no nws npam pom tseeb tseeb no, nws pees tham ma xaj. Ok, kawm xij pas mas ni. Cov no mas nws pem dej os yom, nws pem dej nws thaum koj siv lawm ces nws tsis pom tseeb heev. Thov txim ntau na, kuv tsis yog los qhia nej teem na tab sis mas kuv xav los review space xwb ces lam teej me ntsis, txawm tias kuv tsis txawj teej no los nej txhob xav cas rau kuv thiab. Nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Yog koj nim no tsis txawj teeb cube ces kawg ua kuv zaj xwb, sib pes xav los xwb nws thiaj li yuav ua rau koj tsis nyuaj siab ntxhov plawv thaum lub sij hawm koj yuav los teem naj es teeb cube na txav luj. Pas mam ni, muab tus daj daj ntawm no coj los. Qhov muag ces kav liam yom. Qhov muag ces tsis aus li na. Ub, ua los npam ntiv tiag tiag. Nws kuj yuav tau pas mam ni lawm, kuj yuav tau pas mam ni no, pho di tas sij hawm lawm ces koj rov qab muab lub no coj los lock ib lwm ntxiv. Tab sis thaum lub sij hawm koj tso no no mas koj tso me no xwb os, koj tso ntau ces nws yuav ua rau koj cov qhov peeb khub khub na. Yuav rau koj cov qhov peeb khub khub. Yog koj nim no siv lub spray no no kuv lav kas lawv hais tias koj cov qhov peeb nws tsis swb. Thaum lub sij hawm uas koj yuav teem naj mas koj kav tsij xij kom ntau li ntau tau na. Tab sis tom qab thiaj tias koj teem tas li no lawm no ces koj xij me me kom cov paj dej ntawd na nws nkag los xwb ces nws yuav pab tau koj zoo heev. Ib lub li no, 95 kib na yom, yog vim cas ho muag 95 diam, rau qhov kuv hais koj tias ของดีมันบ่มีถูกค่ะ ของดีบ่มีถูก khoom zoo lawm nws yeej tsis muaj hais tias yuav pheej pheej yig tshaj plaws li. Yog koj xav tau na yom, coj mus lock koj lub ntsej muag, lock kheej xam as xob nram qab na yom, ib kooj 95 kib txav, kuv muaj cov tuam thas thiab lawv muag thiab, sab Suav teb los lawv yeej muaj muag ib yam nkaus li thiab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.